Okushohoza amaziina g'abakizireyo okurya ebituga omu sente za Parish Development Model omu disiturikiti ya Sheema kukoreirwe omu rukiiko orwetabirwemu abanyakakiiko ba Parish Development Model okwetoorora disiturikiti na munisiparite byona batyo nikwo kubanza n'abanyakakiiko abatungire sente bakabanza kuzigabira abanyabuzaare baabo bonka hamwe n'abatakatungaga sente batakahaireyo bituga. Rogers Sacco Chairperson Kabusye Ward akatunga sente na n'omukazi we Adrine Tusingwire. Kyalimpa Elioda Sacco Treasurer na n'omukazi we Patience Mpumwire bakatunga sente. Tayebwa Nicholas Secretary na n'omukazi we Fausta Ayebare nabo bakatunga sente. Omushaija n'omukazi. Mwesigwa Hannington, Sacco Chairperson, Kanyeganyegye Ward, omukazi we ni Adrine Nuwagaba, boona bakatunga sente. Kashitakure Vincent, Chairperson LC1, Katooma East, omukazi we ni Keneza Jessica, nabo bakatunga sente. Na bwanyima, Rdc ashomire lisiti y'abakozi ba gavumenti abarimu Deputy Principal, abakozi ba Sheema Municipality na disiturikiti abatungire sente za PDM n'abakazi baabo kandi boona barikukora. Government payroll akaraba omu Kabusye PDM Sacco yatunga one million. Ogwe n'ow'okubanza. Owakabiri, Magezi Alex, head teacher wa UPE School muri Buhweju. Omuturagye wa Kabusye Ward, Basheruka Town Council akatunga one million. Ari namba 151 omu approved list. Kishangirwe ngu abarikukurira za Sacco za PDM omu disiturikiti ya Sheema baketandikiraho association yaabo aha rubaju na bwanyima buri omwe obaire naaza kutwara foomu ya PDM abanza yashashura sente omu association egi kandi n'abandi babaire nibabanza babyama n'abakazi b'abandi. That association is hereby disbanded. Kwonka baine esente z'abandi. Secondly, ku ndaruga aha ninza owa DPC ninda kwigura omushango. DPC DISO, let that money be refunded to the beneficiaries. Emitwaro etaano naamuheereza emitwaro mukaaga eshatu babuuza sente ezo okoziheereza oha arikugamba chairperson then ekindi haine categories ezindi ezi yaabaire naaronda nikimanyisa ngu amakuru already gakaba gaagyenzire omuri abo aku arikuronda ba pensioners. Bakuru b'entebe za kashatu nabo bashangire oburemeezi. Akafuna esente miriyoni emwe n'ekicweka. Ku yaagamba kugifuna, yaahandiikira akafuremu ngu yaarisayininga. Ba beneficiary tibafuna sente zaabo. Esente ziri aho. Remember he is seeking to ari aho. Yaatureetera ebirikusheemwa, it is still there. Hariho na hati oine evidence aha ou chairperson abaire nagamba ngu wootashashwire emitwaro abiri n'ebiri omuruka gwe tigurikwija kubenefitinga. Hati listen. Ab'obushoboorozi beemereize bamwe omu ba chairman ba Parish Development Model kandi baragiire ngu harondwe abandi reeru aba Kabutsye, Buringo, Kyempitsi East na Kishambya abo babakwasize Pooriisi. Gasha Kumai Kwatwakire.